Räägime Eesti saunatraditsioonidest. Millised traditsioonid aegade algusest meil tänaseni on alles? No jah, aga me ei teagi tegelikult kui kaugele siin Eestis saunatraditsioon ulatub, et võimalik, et 1000 aastat tagasi oli kindlasti saunad olemas, aga noh, mitte siis sellisel kujul, nagu me neid praegu näeme, et võib-olla Soomes on säilinud nii-öelda koopasaunad, et võisid ehk olla, aga hiljem on muidugi Eestis olnud saun ikkagi ka linnakultuuri lahutamata osa ja samuti siis ka muidugi külades, mis puudutab siis ju noh, saun, kui niisugune on ju elusümbol, saunas sünniti ja saunas ka surdi, nii et sellepärast on saunal ju väga palju selliseid maagilisi tähendusi. Teie ise olete kirglik saunaarmastaja. Miks käia iga nädalaselt mitu tundi sõprade meestega koos saunas? Seal peab olema ju midagi sellist, mis seda vaimu turgutab või siis kehale midagi sellist kingib, et seda ikka ja jälle teha? No ma ei tea, kui kirglik ma nüüd lausa olen, aga muidugi kord nädalas ma siiski saunas käin ja noh, minu jaoks saun on nii sisemise kui ka vaimu puhastamise koht. Ja muidugi väga oluline on sauna juures ka see sõpruskond. Et tegelikult saun on ju äärmiselt sotsiaalne nähtus ja see nagu liidab ju tegelikult kogukondi või väga erinevaid inimesigi paigut. Ja nii on ka sauniidide seas tegelikult me oleme ju väga erinevad, aga saunas me oleme küll viha, aga nagu Reinsik kirjutab, aga ilma vihata, eks. Nii et saun on alati niisugune sõpruse koht. Te olete öelnud sellise lause, et Soome ugri rahvas on maailmale kinkinud ühe väga vinge asja, selleks ongi saun. Kes selle sauna siis ikkagi lõppude lõpuks maailmale kinkis? Kas teie teate tõde? No mina tõde ei tea, aga ma tean, et saun on üsna niisugune uurali keelte algtüvega sõna, nii et saun on kindlasti, see sõna tähenduses on vähemalt oma 3000 aastat vana. Aga muidugi me teame, et eks ole saun on ikka vanas Kreekas või vanas Roomas termid ja nii edasi, aga siiski saun on kindlasti, ütleme siis Läänemere soomlaste niisugune panus siis maailma kultuuri. Kui leidub vaatajate, kuulajate hulgas keegi inimene, kes pole mitte kunagi ja kordagi saunas käinud, siis öelge talle lühidalt, miks on viimane aeg seda kohe nüüd ja praegu teha? Kui sa pole kunagi saunas käinud, siis on seda viimane aeg teha, et saada puhtaks nii sisemiselt kui ka välimiseks. Ja saun on tervise oluline allikas.